Puigortunngortarneq pillugu pikkorissaasoqaleruttorpoq, qanigisaasuullunimi ilaatigut imaannaanngitsuusinnaasarpoq. Soorunalimi tupannartorujussuunikuuvoq angajoqqaarisaq taamaalisoq isigilerlugu. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Partii Inuit qinersisai siornamiit ikiliartupiloorsimasut Inatsisartunullu qinersinermi ilaasortaatitaqalernissaat qularnartoq Epinionip inuit isumaannik misissuisitsinerata takutippaa. Inatsisartunulli isertitaqarnissaq partiimiit sukataarutigineqaleruttorpoq. Imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartunut Partii Inuit siulittaasuat Nico Olsen ullumi qineqqusaarpoq. Ilaatigut una oqariartuutigalugu. Kalaallisut kalaallinillu nukittorsaarusukkatta malersugaanerput ersarittorujussuusarput assigiinngitsorpassuartigut. Ajoraluartumik. Epinionip qinersisartut isumaannit misissuititsinerata takutippaa Partii Inuit Inatsisartunut ilaasortaatitaqalernissaat qularnartoq. Ilaatigut misissuititsinermi inuit aperineqartut 2 procentiinnaat partiimut qinersiumallutik nalunaarput. 2013-imi 6,5 procentinik qinerneqartut. Partii Inuilli qinersinissap tungaanut sukataarniarput. Tassa sukataarnerput ingerlatiinnassavarput. Aamma kalaallisut anersaarlutik suliniarnerput taanna ersarissassavarput. Qinersinissamullu isumalluarpoq. Soorunami sapinngisamik annertuseriarnissarput aamma suliniutigaarput. Partiit suli nutaaq alutorineqaqqaartarpoq. Inatsisartunulli ilaasortaatitaqarnermi nalaani angusaat naammaginanngitsutut nalilerneqarpoq. Tamannalu qinersisartut malugisimassagaat naliliisoqarluni. Qinersiviup uunga iluani aamma takuneqarpoq Inatsisartuni suliaqanngitsut immaqa taama oqaatigilluinnaraanni. Arlaatigut siunnersuuteqarniaraluaraangamik siunnersuut ataaserluunniit immaqa saqqummiutinngilaa. Taamaattoqanngilaq. Aatsaannguaq oqaatigereerikkakka malillugit suliassagut ilungersorluta suliniutigivagut, kisianni malersorneqarnerput aamma tassuuna politikkikkut ersarissumik, tassami sorsunneqarnerput taanna ersarissoq ersarisassavarput. Imarsiornermik ilinniarfimmi ilinniartut ullumi qineqqusaarfigineqartut Partii Inuit qinissamaanngilaat. Inatsisartuni qinersisoqalerpat Partii Inuit qinissaviuk? Naa. Qinersereernikuuvunga. Naamik. Partii Inuit politikkikkut suliniutitik ersarissarlugit ilaatigullu tusagassiutitigut qaqinneqarneq ajortut qineqqusaarutigissavaat. Saqqummiunnaveersaarneqartartut suliagut pillugit aamma politikkerput pillugu saqqummiussussavagut soorunalimi. Hans Enoksen aamma Nico Olsen GU-p aulaani nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut akioriisillugit oqallitsinneqassapput. Sisimiuni puigortunngortarneq pillugu pikkorissaasoqaleruttorpoq. Puigortunngortumullu qanigisaasuulluni ilaatigut imaannaanngitsuusinnaasarpoq. Pikkorissarneq aallartippoq. Peqataasut isumalluarput. Pissangagivara. Pisariaqartinneqarporlu. Pingaartuuvoq. Scanningiarneq upperivallaarlugu aamma kisimiissinnaannginnami taanna. Ulluni sisamani tulliuttuni Sisimiuni puigortunngorneq sammineqarluassaaq. Ullumikkullu napparsimmavimmi utoqqaallu angerlarsimaffianni sulisut pikkorissartinneqarput. Assorujussuaq pingaartippara aamma ilaqutaasut pisariaqartarnissaa, pikkorissarneqarnissaa. Inuppassuit akueriuminaatsittaramikku. Uami sammineqalerami angerlarput ajoqutaarutut. Gitte Absalonsenilli anaanami puigortunngornera akuerisimavaa. Akuereerlugu taamaattunngornera tassami allatut eqqarsaatiginikuunngilara, nå. Taamaattussaasimagami tassa taamaaliartuaalerpoq. Pikkunarsimaqaarli. Soorunalimi tupannartorujussuunikuuvoq angajoqqaarisaq taamaalisoq isigilerlugu. Gittep anaanaa ilisarinnissinnaajunnaarnikuuvoq. Gittelu puigortunngortunut ilaqutaasut siornatigut pikkorissartinneqarmata peqataasimavoq iluaqutigisaminik. Taava taanna aallaavigalugu naapittarfimmik pilersitsinikuusimavugut imaajaaffigisinnaasatsinnit. taanna iluaqutigivataarsimavara. Ikiortissamik. Taava angerlarsimaannarusuppat Pikkorissarnerillu ukutut ittut puigortunngortunik sullitallit sakkussaminnik pissarsiffigisarpaat. Imaakkami ukua puigortunngortut immikkulluinnaq, hvad hedder det, imaattortaramik, qisuariartaramik, taavalu nalugutsigit, taava nuanniittorujussuarmik inuuneqartissinnaanngatsigit. Taamatulli suliaqarneq oqitsuinnaaneq ajorpoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq, naleqqussarnartorujussuullunilu sullitanut qanoq sullissallugu. Danmarkimi aamma, Danmarkimi inupparujorujorujussuaq. Pikkorissartitsineq sinerissani sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqareerpoq. Tamannalu iluatsilluartutut pikkorissaasumiit nalilerneqarpoq. Oqartarput pissarsiaqarlutik. Ilai aamma oqartarput sunaaffa taama ila naalagaaqusaanngitsugut taamatut. Puigortunngortullu sullinneqarneri qanigisaasumiit nersualaarniarneqarpoq. Pikkorissiartoqaat aamma amerligaluttuinnarpasikkamik nunatsinni taamaat puigortunngoriartuaartut. Aallartisartut arlariit. Nunatsinni puigortunngortut 250-it missaanniissorineqarput. Rosa Maria Elsnerilli 500 sinneqarsorai, tassa nalunaarsorneqartut tamakkerneqarneq ajormata. Puigortunngornermik pikkorissartitsineq innuttaasunut tamanut Taseralimmi november 25-ani ammatitsisoqassaaq. Sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppat Inatsisartunut qinersinermi partiit minnerit aalajangiisuusinnaanerat Sermitsiap qinersisartunik isumasiuinerani ullumi saqqummiunneqartumi aamma erserpoq. Isumasiuineq KNR-ip DR-illu suleqatigiillutik isumasiuineranut pingasunngormat saqqummiunneqartumut assinguvoq. Isumasiuinerit taakku marluk takutippaat IA Siumullu naalakkersuisunngorniarunik partiinik minnernik suleqateqartariaqartut. Periarfissarli alla tassaavoq partiit annerit taakku marluk suleqatigiissinnaanerat. Taamaaliussagunik Sermitsiap isumasiuisitsinera naapertorlugu Inatsisartunit 31-usunik 23-ullutik amerlanerussuteqarluarsinnaagamik. Arfinilinnik ulloriannassinnaasuuppat arfinilinnit ulloriannatsinneqassagaluartoq KNR-imi filminik naliliisartutta Tikaajaat Christensenip filmi nutaaq unnuap taarnerpaaffiani torrallataalluinnartutut nalilerpaa. Pappunga malugalugu malinneqarlunga. Filmiliortarfiup Tumit Produktionip qiiaminartulia akunnermik ataatsimik minutsinillu 35-nik sivisussusilik naammassineqaqqammerpoq. Filmimi oqaluttuarineqarpoq aliortukkat ilumoornersut. Ersinartumik isiginnaarusukkaangama misigerusuttakkakka misigaakka filmilu assut torrallataavoq. Tikaajaat Christensenip filmi tallimanik ullorisserlugu nalilerpaa. Filmi unnuap taarnerpaaffiani Katuami unnuk manna persuarsiutigineqartumik takutinneqaqqaartussanngorpoq. Suleqaterput Siiva massakkut Katuamiippoq. Takusinnaavarpullu inuit isaalereersimasut. Suleqatitsinnut Sivert Olsenimut tassa attaveqartussanngussaagut. Aap, piaraqagut. Tassa Ja. Siiva massakkut susoqarpa? Tassa maannakkut isiginnaariat filmip takuteqqaarneqarnissaanut isiginnaariat isaapput, isaaleruttorput, nalunaaqutaq aatsaannguaq arfineq-marlunut qaaqqusat immikkut takutitsinissami isaapput. Tassalu paasivagut naapertorlugit inuit 500-nik ikinnerunngitsut unnummut immikkut qaaqqusat filmeriartinneqarput. Maani nikorfaqatigaara filmiliortuat Malik Kleist. Una unnuap taarnerpaaffiani filmi. Filmiliappit siulliup, filmiliassi siulliup, pissanganartuliap, ersinartuliap, suna allaanerussutigaa? Tassa uani anguniarsarinikuuarput suli ersinarnermik sanassalluta. Taava neriuppungalu taanna iluatsissimassallugu. Taanna paasinarsissaaq inuit qanoq igineraat unnummut. Sunaana ersinartoq, soorlu paasivarput aliortukkanik qanoq upperinnippallaanngitsut uani filmiliarisimasut kisianni upperinnilersikkumallugillu sooq. Sunaana tassani ersinartorigaa? Tassa uani oqaluttuami imaakkami ila inuusuttut marluk taakku inuunerput pikkunaagalaarsimallugu imaattortut, illumi aliortortartumik unnuiniarpaasiniarlugu aliortugaqarnersoq. Tassa taanna filmi imaattoq imarivaa. Tusagassiortup Tikajaap naliliinermini aammalu taassuma kisimiunngitsoq allat aamma naliliinerani torrallataalluinnartunik nalerpaa. Illit nammineerlutit soorunami naammassereermat misissorpat aammalu isiginnaaqqissaarlugu nammineerlutit illit naliliisinnaanerit naapertorlugu siullerminngaanniit qanoq annerua? Tassa imminut nalilissagukku soorunami nuannareqaara siulleq Qaqqaalannguit kisianni aamma una ilikkarnerunikooriaratta immaqa misigivunga immaqa nuannernerulaartutut. Kisianni filmiliortartutut taamatut misiginartara. Pinerit tamaasa soorlu nuannersiartortartut filmiliat. Taamaasimassaaq. Filmimi inuttaatinneqartut ilaat ilisarisimaneqartutut oqaatigineqarpoq ilaallu nutaarluinnaallutik. Tamakkununnga inuit nassaariniarnissaat filmimut naleqquttunngortillugit. Qanoq ujaasineq periuseqarsimava? Imaluunniit ikinngutitit nassaariinnarsimavigit? Tassa inuit ilaat nalunngisagut aperalugit, isiginnaartitsinermik takulaarnikuusagut piginnaanillit aperalugit misilittarpagut. Taava takullugu tulluunnersoq tassunga imaattoq inuttarisassaminnut. Massakkut una produktion mikitinniarsarinikuugatsigit, akikitsinniarsaringaatsiarlugulu, taamatut ujartoqattaarpagut inuttassat. Kisianni soorunami siunissami anginerusumik sanassagutta ilimanarpoq inunnik misilittaasaqattaartarumaarluta. Sinerissami inuit takunnikusutut imaaginnavitut paasivarput. Qaqugu sinerissamut siammartinneqassava? Tassa massakkuffaarik Ilulissani takutinneqassaaq. Ilulissarmiut siulliussapput uagutsinninngaanniit. Taava Sisimiuni aamma 27. novemberiusoqaara. Taava kingusinnerusukkut illoqarfiit allat tikinniarsariumaarpagut immaqa kisianni aatsaat februaarimi ajoraluartumik. Kisianni tikinniassamaarpagut illoqarfippassuit tikissinnaasagut amerlanersaat. Iluatsitsilluarisi. Ja, qujan. Tassalu unnuk manna maani immikkut qaaqqusaat 500-nit ikinnerunngitsut unnuap taarnerpaaffiani qiiaamisaaqattaassapput. Maanngaanniit qujavugut. Filmernerup silarsuaniiginnarallassaagut. Aqagu unnukkut filmi allatuulaartoq Katuami isiginnaarneqarsinnaalissaaq. Tassa filmi Sermersooq Saga takuneqarsinnaalissagami. Filmimi nunaqarfinnut pajuttaat Johanna Christina malittarineqarpoq. Aamma kina aanaginerit filmimi apeqqutigineqarpoq, siuaasanillu ujaasinermik takutitsisuulluni. Nipilersoqatigiit TV 2-kkut nunatsinni ukiut 25 matuma siornatigut tusarnaartitseqqaarput, tamannalu Nuummi ulluni makkunani malunnartinniarneqarpoq. TV 2-kkut CD-liaat una. Soorlu ilaatigut rappertartoq ilisarisimasarput. Maasi tusarnaartitseqatigalugu kalaallit nipilersortartut allat aamma tusarnaartitseqatigalugit siorna CD-liaraat. Tassa Kalaallit Nunaannut tusarnaartitsiartortarnerminni ukiunik 25-nngortorsiornermut atatillugu taama immiussipput. Sådan cirka. Ja. Men så hvis du bare lige har startet der, så var det, er det bedst. Det gør vi i orkestret, fordi vi sidste år Nipilersoqatigiinni taamaaliorpugut, siorna ukiunik 25-nngortorsiornitsinni nipilersoratta kalaallillu kammavut, kammattaavut, nipilersortartullu allat tusarsimasavut immiusseqatigalugit. Kalaallit nipilersortartut nipilersoqatigissallugit Steffen Brandtip piffissanngorsoraa. Fordi vi har jo mødt nogle af dem tidligere, og Kalaallit nipilersortartut ilaat siornatigut naapissimavagut, isumassarsillutalu eqqumiitsuliornerup piorsarsimassutsikkut Nipilersornerullu tungaatigut arlaatigut ataqatigiinnermik iliuuseqarsinnaasugut, tamannalu piffissanngorsoraara. Nuannissapput. Juullernissaanut qaammataannanngulerpoq Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi juullernissaanut aamma piareersaasoqalereerpoq. Tassa taakku nioqqutissasi. Utoqqaat juullernissaanut tuniniaanissaminnut piareersaleruttorput. Nai. 90-inik ukiullip Maria Benjaminsenip sanaava nittarsaaneqarpoq. Sinileriaruni. Illipajugaasii tassa. Maria Benjaminsenip. Taamaappoq. Aana angutitaata aamma. Angutitaasa ilaasa. Makku aamma. Utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi utoqqaat marlunngornikkut sisamanngornikkullu assersortinneqartarput. Uungartinnagu. Kaageeraliorput akiginiagassaminnik. Uinukarliunga. Nukarliisorujussuuara. Qatanngutigiinnguit aamma utoqqarmiuni najugaqartut ilagaat Marianne Wahl meeraanerminit eqqaasaqarpoq. Meeraagallaat qiornerlukuni pilerriittarpugut ataatarput qiortaatsitsigasimagaanga. Pilerriittaqaagut naatalu atuariartornissattut atuagaasivimmiat meeraqatittut usorissaatigali. Taannaasiit pikkori imma qaninaartornaver taalaarigit aat. Nippunnialeqimmata. Qatanngutigiit suli eqqaamasaminnik qaffakaatitsipput. Ataatamik qallunaatoorniartarnera eqqaamasaasa ilagaat. Qallunaat ilisimasuttuarput. Qallunaasarpiarneq ajorami aajuna seminariarnikoq. Taamanikkut immaqa allaagami. Allaasimassapput. Ajarsivasimmi najugaqartut suliaminnik tallimanngorpat november 28-ani tuniniaassapput. Sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq tamaanga killeqarpoq, qilanaartuutigalugu KNR TV-kkut unnuk manna toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit GU-p aulaani Hans Enoksen, Partii Naleraq, kiisalu Nikku Olsen, Partii Inuit, akioriisillugit oqallitsinneqassapput. Stine Skifte aqutsisoralugu. Isiginnaarluassamaarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.